à Clinchamp. Derrière, chaque coin isolé, chaque heure creuse, chaque brume d'automne, chaque dimanche perdu, chaque mélancolie d'été ou chaque ombre persistante, il y a une gerbe de joie. Enfin, de la même manière qu'il y a une immensité d'azur au-dessus des moindres peines et pesanteurs de ce monde. Sauf qu'en ce lieu particulier de la Haute-Marne, ces prodiges intimes sont décuplés en vertu des spécificités extrêmes de ce village. Entre fades tombeaux et cités oniriques, séjours d'ennui et ambiance lunaire, refuge de bovidés et jardin d'esthètes, ce clocher sera perçu par certains comme une impasse boueuse, par d'autres comme un Olympe lumineux. Beaucoup de visiteurs trouveront mille raisons de fuir cette campagne mortelle, tandis que seulement quelques-uns de ces oiseaux de passage seront séduits par la profondeur de ce trou et le vertige qu'il leur inspirera. Ces rares éveillés, à l'esprit libre et au cœur aérien, verront des clartés là où les frileux se heurteront au néant. Seules les âmes supérieures, c'est-à-dire les hommes qui se savent dotés d'ailes, sont capables de traverser le voile opaque de la matière pour accéder à l'ivresse de l'éther. Loin de la grisaille apparente, par-delà la grossièreté des choses que capte l'œil, plus haut que les certitudes horizontales, il y a l'évidence de la lumière. Enfin bref, à Clinchamp plus qu'ailleurs, sous les pierres au fond des fossés, autour des foyers, comme à travers champs, qu'il vente ou qu'il pleuve, que le temps soit au printemps ou à la déprime, partout l'initié y entendra un chant, un seul, toujours le même, inexprimable, émanant de l'infini, de l'invisible, du ciel, celui de l'allégresse. Ah oui, j'ai oublié de vous dire que c'était mon 50e texte sur Clinchamp. Il m'en reste plus que 50 à écrire.